tengki mo aklam long rurang singa sarpo kumri na pan bangri lo charli osomaratum kaching dumnang. APHLC atungpen Women Wing Formation namay kani. Manja rong pirbi arong aradatum pinyar niyanta reson card avelang. Bomre ador sa babusing Ramsa lapen monsing singnar arong arad lapen sonapur arong arad kisung ningkan krepo soselo. Kardong nili prime time along pen sami rupali timungpi nonarjwek tha bertang ton pen. Pai ni pai inkoira troxiar ni Mahamaya constituency kaparlo dongmuka rasingja aklam open cultural hall along APHLC Women Wing Formation amay kipadopon. Labangsa amay long IAS retired JI Qatar President APHLC Sarkari Rongfar General Secretary Nitu Kramsapi Women's Wing Secretary Angtong Intikathar Spokesperson Rajan Timung Treasurer Kursing Timung Organizing Secretary Dhuniram Timung Financier Purnima Ehnipi Vice President Suren Kramsa Harhat LA President Ruby Singh Ronghang Harhat LA Secretary Mahin Tisupi Harhat LA Vice President Alanitum Bangsa Mailong Chitongdun APHLC Women's Wings Body Formation amai kang ninangkok athe APHLC Women's Body Formation non kebang ji asengkan surihini ra ingkore AC MLA election apan kachisik pon labangso amai long alhi sarpo aman pen JI Qatar President APHLC pen kaning non kebang ji surihini ra ingkore AC election ahut pen tribal arat kido an isiwet dovet azab thipnang po anote ilitum kaduk kaweta hai epo lapen non tribal atum sitame padovet nang Lapen doji to deke aning ke hanglo sita travel arat ke do an ke cingrung pet nang po posi ningje. Elitum election an ke lapen nono mata. Sidul tribe atum an ke ihi dovet nang po ben tribe kali atum an ihi pape dovet nang. Hala tumbang PVN na lapen elitum tribe atum an ke ihi dovet nang po. La ke elitum election hai unji. Nono mate 55% dolang elitum. Pupete elitum hala tungel lotal la. Sosial kemang bangke radak akar bi inglong arar tuma pansi panong lo lapen dak hei longri karai kom de pansi klem no bangke chini pemelo athema nilu tum APHLC asong masi lage kani ye masi kengler la so longri labang so asik sidul area bangke lake inglong aso tuma pansi panong lo ladak kopima araj ke do ratchari aja kong poli punon lapen longli aja kong poli punon dak thengki thengprang sangti arlong kopima dak do kopi akhia dak mak karbi yang long arlo ke doan ke lake inglong so pansi panong berlo ku bangke nilu tum bangke lake ningje dak lo mo election aku tadi tum ningji lapen la election aku usi ningji tadi tu lake ningkan arjon lapen ekai arjon ta masih ningji pembongko lapen APHLC spokesperson angtong intikathar pen kaningje nona phong MLA election ke Harhat LA ke APHLC apartisi highway po athe pini APHLC Women Wings Formation amaya long pensi nilitum chini dadau lapen ningje the pamelo posi ningje pini labangso amaya long maiku APHLC Mahamaya Constituency Committee Mongol Singh Teron ahin pen mai charipon mai ke pha alam the Robi Singh Ronghang Secretary APHLC Harhat LA ahin pen se thanpa jermi pon alhi pachini Rajiv Kramsa APHLC Mahamaya Constituency Youth Secretary ahin pen se pachini pon Kachoro alam the Longsodar England President APHLC Mahamaya Constituency Youth President ahin pen se Kachoro alam the than pen mai mesen ing samjin pen chun ponlo posi nilitum apherang ke pen betanak pale 19 number constituency Dhonsuri angka Manjapen kilometer hini Dimapur Road Rongpir bi arongara Piniar niyanta Ration card avelang kusi inut Cheroktok abangpu Rongpir bipen Karbi Daily News asai hemalong birtanang pale non corona awur apor hut sarkar pen sanghan ron ponlo bonta ningduk me mealam Dhonsuri constituency angkang ke sanghan ke le lepina dinta dolan Sonsi, Dimapur Road Rongpir biarong laki EM Prodip Dipusarmate Dhonsuri constituency angkang si dolo bonda pini anta sanghan pale lepin lang laso corona awur apor hut kiduk kisung chinisi Singhasan constituency EM Omor Singh kiso alang lehin pen batai sian ke Rongpir bi arat apat sanghan rabdam lo bonta laso pen akhit ke pini ani anta madu EM MEC penta kerap longlepin lang posi than Noni tim kido ladak lagi Rongpir bi Prodip di posai riasi ni tunan nong tutumba Jami pini arni anta ni tum haku kinaga di masa ron penang ke bin kiti
ano ni kido kita kisun ke cuma be pen kita mi piniang ni kita mi bangku hala non coronavirus ba hota mi sang chiron piglo kita mi cuma hamnang ke prodip di pusat nang lang lipin la si non ke ni tim ke cuma be kisun tik lo la si hala so kita mi omorli so alang li ning ke mi pen ami tha homos ti le kita mi ni tum phang ning ke mi pen alang li lin kep pen sang phira the ni tum phanong ron lo pen cholong lo alang phan ro ren e ro nai kita mi hala na pichol pen phi ke no phi bang ke sangron de inton ko lo ni tum long dun de lo la si sang ke long ke hala ke song kai ro ang ke bang sang long lo heta ni tum kha bang ke sang long dun de lo si ke chumu beta ti tum ke kisum tik lo la si nai tum sal tu yang lo hambana chuni lo prap jin pen ni tum phan reson ka na pali je phansi reson ka la pen ke hemsu na ke hang dun lo he na tum pa prap jin pen election aprang nang pidin po besi chuni ri lo ka dong Donsuri constituency angkang sanghan ki pipon bom montar ration card kawe atum ke longun dilo lapen ration card kawe atum ke kisung hektik lo pusi rongpir bi arat atum ningri renti rongpir bi arat atum ke dimasa pen karbi aron mai pen kisung ke phocot kalesi non corona awor kisung penta cecak nang lo pusi ningri renti hulaso dimasa pen karbi aron ahor ajok si pini ration card ta longun dedlo lasi prabjin pen ration card nang ke pgf hanse chuning rilo Alengki the do anta wood ki chok ahorchi nang richot sarsar palam theason aok chode ahilang selep mandet lo pusi rongper biara ningerenti tasi prajin pe reson kan nang pivek nang po pusi Karbenglo Autonomous Council EM sar tuliram ronghang aphan rongper bi arat atompen chuniri padopon Fuluni constituency kaparlu angkang hawar riso nimso rongaje kibiber amenje thangklong dengkimo aklamalong kidu man ki thenai mate kangthirnai lutun kuru rurang sina sarpo akumlinalong aod epen mohor kachinep rima ingtipi sarbi rongpi sarmongwebe sarpin pohansiatum kachingdungnang kachingdungnang kok athe alang letum dengkimo aklamalong kidu rurang sina sarpo akumlinalong kidam tangani aod epen mohor kachinep pen Facebook mande social media long kache thang flopen ajoksi KCS atiripi lapen fuluni KCS hawar amai tu ning tuklu labangso ajoksi nifai inquire thokse ane kangsam por 5 ho apor KCS KSA KNCA KLJA atum bangke thom akorte lapen inut ingjir atum phan insai pon pen non ki bang je ani pen ki laposon ake nomate ke chokche asai claim pon pelo nang men pilone samong webe nang lipi athe je pini lada nang sna sarpo kum lina long nang lipi ni chingdung nang koklo kem chokche dalu matha ke polo mane bangso kopi posila dak kecok cipu bang itu chini ne dat mat ang song ar lukrak lo bang adek tum jo thai thenong lok mat thenong uthai mane chiklik me bon to mat amane ta bang jo thai thenong lo mat ar lukrak lo mat chiklin kek lo chini ne dat mat bang me bon to ma he ente nang ke bang jilang lason cuma thai lang ande lason claim silang man cuma thai thelo ratu mate athing no dia chahangot mono ki chokla kilo nung ti joklem kilo sorry men sorong bip nang li rong ke ni rong da 10% kro nang li seme pipot lo pini lada kumlin nang sna sarpo kumlin long nang li pipot se pini chingduk nang koklo ini ada tempat ni ta aludun ni crack lo lasi ala bang tum no so do tum pene ki do da ke do bang tum do ma alu me bon bo ma alu dun dal ni bang chini ni ke da talo la senang rar phan pisiang ko non pachini thu pa nang li la bangso kumlin long karlu patha bang ke nil panang biya gana mo kaprek han la son klem ban ang thek long thu lok lo ni han piman ta bang pu thu me nang li phi tum phan nang li bong ba klem sumar tum phan nang li pm message ping tung ante non nang li la bang so akisung e phu pe na jo ini ni dat mat wan bang ni ta kali nang li ke bang jelang tum han nang li pisi pu po arlu me bu se arlu tha bu nang li puima mate la bang ke ni ta non chini lo pot la bang ni pa thek long non an ke ni bang thanon po la ga lu no da ke pu chini ni man nang li rong kende nang li ko pipo se la dak chingduk nang koklo
nang le ko piloi klem chok che ini me bon pemain ni jar lagi kangnya dim kali ke kumlin kali ke nang limo bang jilangar ni stamel la puson klem thu helang ma lapen anut kaprek atoma phan setame than pachini lun polason ki heno chokche pusitame thanun popose aur e pen mohor kache nebet ke chokche akorte bangke thom lapen inut angjer atom ke chokche kubir se karbi arat aphan dia chohang ponlo lapen puthot rurang sena sarpo aphan setame KCS ka pen khat ateng pen chingdu ponlo pose karbi daily news apherang ke pen betanang pale pai pai ni pai inkoira nar kebarni langpher constituency kaparlu bomroi adarso lapen haraghat constituency kaparlu sonapur arongarat thurpak pen towar ka chithok non digital india parivartana kai hot inglong arlok towarpi kimela ba phitsitame bomroi havar babu singh kramsa pen mon signar arong madua sarkar le nang chari sitame towar mesen kipipon petet ajok edon pen sika pharok pho chirungsi towar kache thok asai klempon labangso asai along haraghat constituency kaparlu sonapur arong arat atum sita cherap chetudun ajo phirlu kesuki un e pusitame chibuchar bak pensi kilometers hinian bak akahelo cheponsi motor thapon longji lapen osomar school college ki dun atum pusitame lason thak thaklo towar kisungi phona nei tum ator keng no tengka ni koi lo ningkaning koilo tan tat sarkar pen thang lang lang le den sa kisu ne ka duita ni tuge juya ipen pak thela pen pak si pon pon bom lo no tidak sarkar sarkar le jo seni tum pinta aduwe ibiti thupak se poisa ka chilung si alita sangti thong kalang de kona senang tum poisa chirung igne aro pho pho ka chilung si tum sa tobar ka bunai lo kalang de ante nangli tum ahabar ke koso a constituency se kaparlo lo langfer ma haroghat lo langfer adadu ke haroghat adadu langfer pen haroghat adak koilo kilometer ti atau warga heno kopia jok se to warga heno iklo ladak sarkar sor piper masih kalang ini atwar bang si mina cibonai nangrer masih un eden lo kalang rasinali labang so to warga meji pan komat pan se chunengri ni tum rat pen cidona teng te nang rap jin ni tu sarpan tulam rohang sarpan si ni tum kadu eta তোমার পিপুল সি না চুনুরি লোকসা বহুত কষ্ট হয় আপোনালোকে কিমান এই ৰাস্তা কিমান দূৰত্ব আছে এই বেয়া হোৱাটো এইটো 4 কিলোমিটাৰ হ'ব 4 কিলোমিটাৰ ভাবি আছো যে আজি আমাৰ 20 বছৰ পৰা ধৰি ইমান কষ্ট কৰি আছো গাড়ী এটা যদি মানুহ বেমাৰ হয় গাড়ী ল'ব নোৱাৰো ইমান কষ্ট কৰি আছো কেতিয়াবা আমাৰ যদি মানুহ বেমাৰ হলে ঠেলাত লৈ আছো কিবা এনেকুৱা কান্ধাত লৈ আছো মানুহ আজিলৈকে আমাৰ চৰকাৰে একো মানে সুবিধা দিয়া নাই এইটো ৰাস্তা কাৰণে এইটোৱে ক'ব বিচাৰি আছো tasi bomre adarso lapen sonapur arong arat atum prabjin pen labangso aki boypen pejok nang jipusi tim karbi anglong apa chuning ri persik pai pai ni pai inkoira nar kep arni dolamara ksa aru atum pen kepang thirasai padopon pusi nilituma pherangke mensing rongpi dolamara pen bertanang pale pini dolamara ksa aru atum pen patir piponsi dolamara ksa office lapen dolamara ahithialong kepang thirasai amuke dengpon labangsa sai ke dengpon lagi dolamara ksa aru ameipu sar mederson tokbi chunbang sar angelson teron lapen dihen rimbang saron jiterang atum pensi japon lensi labangsa sai along ksa kajeronga district committee atum pen sar santos rongpi lapen sar moses terang atum cherapdun kapangthir asai amu tangdet pen dolamara town along kidu kulat abangpu gari kewek abangpu lapen rat atum anaphan sanitizer lapen masta kiron padupon pusi pirtanang pali pini prime time berta ki lapon sikang tonpon iglo langi bomtame karbi daily news berta ka chini jiapa dome thakme kurbang thu